Karbi Contemplative pu. I'm in love, West Virginia. Hello guys, this is me, Thonobek Kronjang. Today I have come up with a new vlog. Today's vlog's gonna be very interesting and unlike other vlogs. Lasi pini vlogs abangke unique oji athe, aphrang keklem ason vlogs kali, pini ke kosonlo All Karbi Anglong YouTubers Meet ason program do, lasi non neli YouTubers jirpi jirpo do non sitame chetong lapo pusi ning thelo. Abangke neli dak room pen and neke ready laplo. Abangke Karbi poho do nangji pusi neli dak Karbi poho si ponlo. Abangke neli dak pen dampo pulo, lasi nangtum ason vlogs abangke nanglangdun tha. Athe nangtum YouTubers atum dovekji, ason content along hedi, neli content along dovekji, alangtum aphan sitame neli paklangpo. Lasi nangtum ason vlogs nanglang tha lapen non abangke neli kedamji abangke la Bong Rubin hedi, Rubin Diary, nangtum lake Karbi Anglong kadai chethangnei YouTuber lo, Bong Rubin aphan non ingthum damlang. Lapu ansi nelitum abangke damthu rapetpo dak program along. Hopefully the program will be fine and yeah, will be very interesting and yeah. Lasi ning thelo program ta mesen pen chunpo pusi ning thelo. Ove YouTubers atum mate nangtum hirjume, pitha nangtum kenang hirjume mate nangtum support kenangsot. Lasi non abangke neli Bong aphan ingthum dampo lapen ansi. So lason vlog skip ri nangtum de lang abang pajut thorno de, lasi paklang ponbompo. Okay, see you there. Chalo, ready laplo. Oh, ini kan. Chalo de. Oh, so pu Bong ready laplo. Chalo di Bong. Pini langve pu. Pini ke chevang-e pon dik di. Makeup pon di pon la, lang lo di ding le le. Nangli dere mane pini lo. Bang hadak li la lap. Okay, lasi non atum abangke chalo, dak an abang longle lo, lasi non abangke dak an dak pali pulo si. Lason vlogs nanglangbom de. Lasi la Bornali Hasmala van tha pusi Hasmala nang ponji pulo. Bornali Hasmala nang van pilo de, apa? Birla si dole. Lasi Birla pen direct kota location along kam kalipo. Neke ingthum keder ong he, lasi biya tha. YouTubers, kote YouTuber samne. Dak kalipo. Lalo ma. Kali, ingkir chek ronte. Mana counter ta? Ha? Kali de nang na woi kam ri le. Lang ya lo magit. Nang lima. Second gate tu. To phone call tha ko. Lama pusi mane dak si counter do ma pu, tame non ke kali detlo. Non nang hadak si do toy along dem lang bus stand, kona dak meter din do office nang dak, hadak puja point non nang kedam nangkokpo. Mane vangve pin lo ma, vangve pin lo ma, jadi lasi confuse detlo. Bong lang. Chalo ma. Pisi ingsam ri ko pula ni ke. Kali ji mo pula. Kali ji mo pula. Oh. Okay, non finally netum dam nang-etlo, lasi bike abang hedi, part etlo non abang ke, man pali dampo hedi. Bong koson lo, excited lo ba? Program ke kecheng lok lo de, netum lo kali de, netum. Angbong lo, angbong. Netum ke mangkudun. Late comers lo de. Late comers lo, mangkudun lun lan po bo bang da. Diya tha de, pali dampo de, lang lo. Kali ta diya, kali lo bo, bike ta sa problem sa mati to. De, kardom. Kardom. Kardom, kardom, kardom. Ini sinsi. Okay. Oh, kardom, kardom, de. Kardom, kardom, kardom. Kardom. Okay. Cambridge. Hi. TBC. Dubbing. Dubbing. Dubbing ke best ko sir de, Jono Singh Rongphar. Ya. Sama Vikram Jan. Okay, nice meeting you. Yeah. Thank you. And another one for Kristen. Recently, I also watched Rublin's Diary. Yeah. Let's grow together and never give up. Thank you. Senang lake, ilitum kachinghon Sami Indica Kilingpi alangliphan sami. Thank you, thank you. Thank you. Neli lake Indica Kilingpi, lapen channel amen DIY. Neli kacharlibom BA LLB 7th semester, Dispur Law College. Sai. YouTube channel amen abang ke Self Promote Vlog. Kekan, kekan. Eh ha, cha ha, cha ha. Eh ha, cha ha. Eh ha. Ada me klem do pule, appropriate di pu kali, pabir. Na appropriate di neli men la Jonathan Rongphar pu YouTube channel kalilang kaprek lang Nongjir Production sita neli. YouTubers kote ingjir do-an aphan ta, pardon chipilo, pardon. Neli men ke Mohon Teron pu. Lapen neli YouTube channel ke Thongno Bey Kronjang Creative pu. Thongno Bey arum asi Thongno Bey Kronjang pu. YouTube men chipi kopo. Oh, ta to, choro lo. Nang do, Teron to. Oh, do, do, choro lo. Ning arong lo. Lapen neli rong abang ke Bornirja, Bornirja Langmili. Hala non Karbi Lammet Amei kebi adim hedi. Lalo sila kadokave, kan kote juru. Wan kan kami nangtum rem, nangchetong tha, program, adi itum program lo. Lasi itum ove kimi atum adi kidun sena. Lapen vlogging kami itum mane promote na, di. And I will tell you all about it when I see you again. See you again. Pictures, thought better day, hard work forever pay. I see you. Yeah. My friends, and I will tell you. We have come a long way. Where we Enjoy me dok ni that once coming nang YouTuber meet up 2020. Ni nang nang ta introduction na yo chipi lo. Terus, pardon. Neli channel along, neli vlog sedam pulote intro chipi. Kadokave ta dep hari ring de. Hello, kahana public, kardom kurvangthu, welcome back to my YouTube channel. This is Kimris TV. TV, TV, TV. One and only. Woo! Kalau be pulang ba. Double part eh. Aku to de. Cartoon de. Apa ya, oleh cartoon hai he. Cartoon lo de kangchek he. Klem si hai he de ji. Lo kacharli abang ke BHMS si charlibom Jorhat. Oh, Dongkamukam. Brooklyn Diary. Alangli jong he mane ngoi same alangli channel lang te. Ingnek ang mane nek de aphrangsi. Ini bai hemphu panda por nangkepi apot chovar peklo. Lapen pini first Karbi Anglong YouTuber Miss 2020. Ita along pini organizer akehai Bey Sangho. Bey Sangho ta do akehai MBK Mukrang Bey. Sir and videographer and direct, even the director. Festival lo, phani ta la, tala sana chalo. Festival lo. Pen mane ata aphrangsi bang pen sik sak mai ba. Galvan to kata ke let ke. Let mane, oh, da, da. Oh, pini mane arju de kli tong long, po after long time, sining rong lo, pini tong long po, YouTubers don, ito pini nang, mane nang experience koson lo. Pini. Mini rongpik ano. Mini rongpik lo, chiputek di. Chiputek ke tena lo. Oi, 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 oi. Lapan di. So channel subscribe mo. Bell icon. Bell icon. La video sa share ni. Share nang ya. Subscribe nang papleng na. Nang papleng pula la. Athe, Athe, athe la. Thank you. Athe adi, 1 million subscribers kele pute neli mo ne girlfriend longpa me ho sila ani nangleji pu alam do mane ajar dingpik la pu alam he. Laso masi 1M subscribers. Ako non aphi pajum thulo. To 100K subscribers MRTV atum an la la-an lote girlfriend paklang po pu. La la-an te longji ma pu he. Ta choklo he. Ta la rang mon paklang lote views ke ave pupe. Nanglitum dovekji lake neli si views kave thu non ta. Lasi adi, lasi views ke dovekji, nanglitum ning hang ason klem pame non. La-an vet lo, kardom. Kardom, kadokave aphan sitame. Yo, lapu ta people ba de dike. Lasi kadokave aphan sitame. Kechengsi dak YouTubers dot on aphan sitame chorolo, lapen lason nanglitum kadokave dak, sorry, first Karbi Anglong YouTuber meet lake bipon, mane mesenlo labang ke isi, mane youth atum aphan isi angtheklo lake. Mo, mane mo new generation sitame mo alanglitum ta mane charli ponlongpo lalo. Atum isi amei dolo, ama hadak tum athing rumpe. Asukan ni chudeng ha, mama ni hanang lang prong. Lapen amat YouTubers atum ada chingrum nangpo, bola chinu si alam peklanglo. Amat, oh, chingrum nang ma por mesen ahut ko amat laso abang, amat laso amei ta jut kolo ma chekak dak. Chekak dak aphi abang ke aphi vangthulo. Tong je je. Ala lam ni thek atum ke hedi. Kechengsi jongsi laphan tangloklo pute lasi neli aphi yo lam ni itum aluhi atum dopik lang apotsi neli ke ningje dundelo lapu-an lo ba ini lo biji dah ni thek. Halaso ateng si itum YouTube along apply nang labang chini nangpo lasi neli men nangpachinipo, neli men ke Mukrang Bey. Sedang itu apa? Lapen neli ke labangso field nangkele dunrok abang ke kopilo chethan ta, chethan lo. Eta neli ke artist asonsi dunkok isi abang ke ihut isi ala 2015 along lapen hala Birta Chubai. Lalo lasi lahai lo isi ning chepabom nangne, chethan seroi ponbom nang, never give up pute John Cena lo. Nangji pu. Anke non abang penang laso lockdown pensi neli sitame plengdunlo. Kepapleng ni abidi abang ke itum content mesen mesen nangji pu. Ahok kalima kalang. Neli abang nalo anke alangli tame mo pen arjap piklo. Tangte non alangliphan tarjap nangtang pu an tarjap pin nang. Chok di ho. Tangte alangli lake maduta kani ilitum kachinghon nang akorte lo sar lo. Phangcho Changlo lake alangli ke Amrapur KY. Lake Damdama College along professor lo. Lake history department pen ano. Pini itum along dak YouTuber sa ahin pen ke kacharli ke-ong nai. Mate areng kangtui nai mate alangli la alangliphan ase ke Richard Davidson nang. Jadi, ano aphi an ke chimathalo, ai. Pirthe ke itum kita anglo kali lo ho pulo. Athema jui ta jui nangji mati pulo hedi. Anlo neli abang. Anu, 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 anu. Wow! Chok ma chok chetong mani tu. Lasi. Oh, nanglitum saya di, no, na, itum Karbi Anglong YouTubers sitame hedi, neli ada ka customer ya adim hedi lapu. Chichini dolo he, latum ke online men segini nangji he. Sitame mesen per he, lasi nang itum tak timing nang laba. Yo, lalo. Lasi choro parpiklo lapen ke kot. Neli men Borli Engleng. Nelitum YouTube channel lake Kajirong Alive pu. Lasi first neli choro parji, ladak kachetong kadokave YouTube klemang pu abangpi kadokave aphanta choro parpiklo. Pini masap ta neli ning ave, mane Sunday, mane, lasi, I'm in love, West Virginia. Mountain Mama. Yeah, gone to roam. Antu si bang tu. Bisa nang ya? Oh, oh, oh. Mon. Francis, daily vlog klem. Labangso program kechik thek. Kardom, kardom, YouTuber lo. Tinong na problem kedo. Anu tinong ado, tame lahai hui pen tadi motivation mate ining karong bang mande titi, lasi mane la. Kardom. Kacharli ahin ta do. First of all, I would like to introduce myself. My name is Bornali Kramsapi and I'm from Dengaon. Actually, I'm not a, like, prominent YouTuber. Laso a-YouTube channel hedi. Ne YouTube channel ke Mokak Studio. Laso a-studio ave. Sitame Mokak Studio kekhuli vek ke la ne. Alangli hini dokok amatsi ili isi ingden, neliphan nangpidet amatsi neli si, mane, klem pibot. Hoi, to, to, mesen. Kardom don marli, neli men Sumit Killing. Killing Chongkren lo, sitame alongso bede ne ke. Very good, man. Yeah, be. Dingo. Ila pas ke di, zoom ke matham de. Oh. Vlogging, vlogging, live kan, super fight, celebrating video, video ko, yo. Hello, camera, welcome to Facebook and YouTube, welcome. We will rock you. Non ke keton lo, meeting hai juda pudi, lasi non abang ke an kecho apor lo, lasi. Anta kangcho lo. Oi, boss. Kangcho lo ma. Kaname piyong he. Kiri dong ha. Neke vlog sana lagi, nang thanda ko. De, chupa mino de. Damjui mang tu. Damjui. Ini he. Aju pu bo. Itu pindah ya, dami. Oh. Misi so nang ke hello wing de kevang ho. Chupa mi tu. Oh, acha, acha. Kono background jang kriti pon tang don tha de nangtum ta. Chupa mino de. Oh. Jo, hello camera. Nang lo, to, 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 to. Klik pa mino de. Wow, so. To, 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 to. Oh, to, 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 to. Oh, lake. Dal. Ini la first YouTubers meet along kachetong long pon ning ro, lapen la chiki chethan longlo. Lapen ne pen akimi asa YouTubers along seme ne ansa se kethek ta dolo. Oh, ini la. Nang di takom, nang takom kelang ik. Oh, ta, ta. Nang la, senang le pada. Oh, YouTube channel. Channel ta subscribe. Oh, ta, ta, ta. Oh, ta, ta, creative. Oh, choro lo. Oh, ta, ta. Ya, kono we konjang creative. Hello. Ya, ya. Hi. Okay, hi. To kardom kai. Pu Sirbomu Vlogs ni ta nang channel subscribe de lang bomlo. Nangli content me-o, alangli content me-o, nangli channel subscribe tha. Kadokave sitame lapu korte aphan sitame subscribe tha. Oh, ta, ta, choro lo. Alangliphan sitame athak an padu na. Lasi kalang. Karbi aphan che subscribe che na. Oh, kalang che support selam nangpo. Oh, ta. Choro lo, kai, de. Comedian ke. Actor de. Best lo, actor ke lo. Bangso, Puke Honjai, tu no de Honjai. Ato. Paklang thanon ni, ni lang ho. Jo. Wow. Kami lo solo. Kangchir lo tho. Pokar ki dolam de. Chulong ko le ya. Lam tu lo. Yo, yo. Kaselam. Kaselam tahu buku bang. Video, video. Lasi labangso alun abang ke, bang nai lihat. Rasta peduli akok, khua pan, pin pani peduli akok. Mendal. Oi, mendal mana? Kisi ke ada, kisi ke. Oh. Arang raje keme. Jemso pen seng reli. Jidam hiti ke phe piang bong. Seng re chepa. Tangte lang pu channel amen ke pelok yo thak pelok, content tang koson son si screen ni. Content abang ke la, koson ha Karbi atum kosonsi kiphir kethak, Oh, phir kethak di? Tutorial aja sih. Oh, tutorial aja. Oh, to, to, to. Mesenlo nangli mane nangli along pen ako asose ave kumi atum charli dun longpo mati di. DIY. I make my channel. Okay, so please do support her by subscribing her channel. And if you like the video, then don't forget to give thumbs up and, yeah, and share and comment. Okay, yeah. Okay. Lapu ik Christine pen sami chetong longlo, ning arong tik long ik, chetong long. I'm big fan of you. Oh, thank you so much. Lasi channel along sami sami, non viewers along sami, ik channel la Christine Teron channel along sami, nangtum subscribe vek ha. Lapen ik channel aphan pini pu ason dolai. Thank you. Nangtum la Thong Nongbe Kronjang Creative a channel subscribe ik vek ha, neli Christine Teron ahin lasi chiningrilo di, Christine Teron ahin lasi, lasi ning arong piklo. Alangli a YouTube channel along ke kaprek kaprek, Next we have important important kelang para ahormu do, lasi nangtum lang vek ha. Alright, would you like to hear it? Choro lo, choro lo, thon nang. Lasi non nang kosonlo. Cho jun tangdet pen di non kani cheparong ti yo. First man lasi. Dak pen kilon lo, dak pen kekan lo, lasi dak pen photo session en lo, lasi ning arong lo pini a program. Lasi organizer sama sa choro lo, lason program kepathe. Mesen pen kepachun long apo. Puthot along ke venture sa pen ketong lo, alangphan sa ning samlo, alangli mane kosonlo, alangliphan alangli keklem kedam along an sami kosonlo, alangli along pen ning samlo, lapen alangli YouTubers ta kali, alangli inut lo professors, lasi lo alangphan ning chingduklo, alangli ansi mane keklem pon thek apo. Lasi sir, kosonlo nangli experience, pini neli ke chenam chedun pen lo, neli an kahelo pen ta dak ilitum la YouTubers atum kachetong-i pu mati, an kahelo pen ta neli ke dak nangpalidunlo. Athema neli dak nangpalidun vekji pu ke neli ning cherongpiklo, athema la-an arji ding pen neli lason live hedi mane me thengno pen kachingki atum aphan penang kachingki long alang hedi. Amatsi laso arni pen neli nangpalidun vekji, latum aphan nangchetong vekji pu neli nangkemang, laso dak nangpalilo. Oke, nang pen pini sami chetong longlo. Chetong longlo. Ning arongpiklo latum ke, lason ke ilitum Karbi Anglong along ke kechengsi mate first time lo pusi. First time lo. Ilitum ke kenelo mati di. Kalang, kalang. Lasi non aphan sami ilitum nang ke cherap ko lapen ke lapu alangli YouTube channel sami nangtum subscribe un-ik tha lapen ke cherap un-ik tha. Lapen ke neli Longkis Adventure ahin pen sami alangliphan sami suri suri kardom pajir-iklo lapen ke hirjume sami pajir-iklo. Choro lo, sir. Chepaklang det de. Yo, ning avelo. De, sir. Kardom de, kardom, kardom. Hi. Hi, beta nang men pulo? Men pulo? Tushita. Kopi koro? Terangpi. Terangpi. Oh, nangli Teronpi, neli ta Teron lo. Kalang. Oh. Bye bye. Okay, tata. Okay, bye. Lasi pini kachetong, pini program, pini ning chingduklo. Alangtum helo ping ping kevangpo lasi lason vlog abang ke pajutkokpo pulo daksi, lasi choro lo kadokave kelang arat aphan sitame lasi lason video langmesen pute nangtum subscribe tha, like tha, lapen comments pitha lapen, yeah, please do share. So we'll catch you in the next vlogs, guys. Yeah. Bye bye. See you in the next vlogs.